Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 31 tarík Disembor 2017, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí, woton wapasir dorhás de faraiyé dé nái hoiyé imigréconor torfótti. Jaminittí insáni hámdordi emdadi dái uggúaye zoma gorér gobá sabut. Rohingya sásaman ókkol lut gorér dinottí dine. MVC lla zór de domdar juab. Bormát honó hók ar hifazoti sára wapes zaibálla uskai doiya foijjé dórat. Hóboror tofsil. Bangladecótti Bormát wapesilla dorhás tulí baade de faraiyé dé nái buli imigréconor torfótti hoiyé. Dorhás ókkol Bormaye de faraiyé dé ek macór uore óiye dorhás iín fura gorí Bangladece aijjó no de fara ziín Bangladecót takid gorí fura gorédde yían hóbor faa giyé buli yó hoiyé. Bangladecótti wapes zaibou dé ere Mongdor hifazotir uore hámla goijjé dé iínot cámil asé dé ítararé dóri karwai gorí zaibou dé yíano hoiyé. Honnúa asé haré dóribou dé yían no hoó, yar age Bangladecóre 600or uore maincór nam fothó de faraiyé dé asé. Ehón hámla goijjé hoi baza di zaré fa taré dóribou dé hóf ekkán borti óiye ziyán Bormár torfótti Rohingya wapesir uore bát ó dahár, lari ó dahár dé endilla domki boni giyé goi. Rohingya ókkole ítaralla hifazoti edde decóittar hók furafuri dile toi wapes zaibou buli Voice of America re hoiyé. IRO hoóde International Relief Organization uggúa zibá Jaminit asé, ítara insáni hókor hásti ókkol, midiya ókkol cámil gorí Bangladecór hásti hodún uddúa loi Bangladecót asé dé Rohingya mozolum begor kemp ókkolot zai gobá sabut ókkol hásil gorér, ziínor zoriya Rohingyar uore jenosaid gorá giyé dé karwai sabit ó. Dái íbar mazé Briticor Dawn Reporter edde raitar ar siyasi partir uggúar ceyarmen Ivan Ridley yó cámil asé. Gobá sabut ziín hásil goríbou iín Rohingyar uore goijjé dé iín jenosaid dé yían faisala goitté asán afán UN insáni hókor kounsel ar zere zere tulí diya foré ere tulí di zaibou dé yían zahér goijjé. Butidongor Haloraga, Tongbazar edde Atahañsor fara ókkolottí Rohingya ókkolor dán sóil edde oinno kimoti sásaman ókkol atongwadi Mog ókkole fottí din lut gorí féladde wakiya ókkol óat asé. Militari edde címa sói fulic ókkolor himayot hásil asé dé Bangladecór borcáilla Mog ziínore militarir hókumotor woktottí loti ítarar estemalolla Bangladecótti golaiyé ítara ehón dinottí dine honó hóf sára lutmat gorá cúru goijjé. Lutmat gorá cúru gorí húrak bon uáicca tiráicca rakí jenosaidor híssare anjam der. Geilla háilla Tongbazaror duandara ókkol lut gorí félai dinot duñijja háñradde uddúa maná goríbar honikka nái. Hifazotir torfottí furafuri himayot asé dé yían dahá giyé. Geilla háilla Ekkafor imigreconor cif U Kyaw Thein edde hókumotor adikari hodún Ekkafor Bume Wayales farar zimmadaror hañsarit Rohingya zailla ókkol edde zalor buçor girós ókkolore matai boirok uggúa gorí mas saibar sóhulot ófan ar NRC kad hásil gorí fare fán hoi MVC kobul goríbolla zor diyé. Rohingya ókkolor torfottí hókumotore biccác no zadde yían bout bosór fán daga di aiccé dé yían habos honna loi no hoi mute mu zubani hoi sabut no raké dé yían hókumote zedún hoi aiccé íinore biccác zai ehón afsúsot asé dé yían bahádurir sáte hoi juab diyé. Zodi MVC baade NRC di zaibou hoilé MVC kobul goríbolla zor diyar bodol uzu uzu NRC kella no der, Rohingya ókkolottí tin hóikka dui hóikka NRC kad táki baade yó Bangali nam di arekkán NRC 30 lak 40 lak gúc loi hókumotottí kella niyala diya foredde yían sual goijjé. Ar MVC re honó surotot kobul goríbar nái, meherbani gorí MVC kobul goráibolla kucíc no goijjó hoi akéri juab diyé. Juab yían fai baade adikari ókkole ítarar uorer adikari ókkolor hókum mozim gorá foredde hoi 11:30 baze wapes giyé goi. Yían óiye dé Seyid Moklaswir riport. Bormar hókumot ar militarir bout dilla zulum ar nosol hótom sáf gorár karwair zoriya Bangladecót zai sahara loiyé goi dé ítara, ítarar mahrum óiye dé hók ókkol ar adikar ókkol wafes hásil noóite decót wafes nozaibóu hoói iccá zahér gorédde woktót mozlum koum íbaré Bormát wafes zaibógolla mote mote uskai dedde Jantoli Begor Kemp H blokor zimmadar Munafek Rofikore cáda hór finda adikari hodúne aijja beinna 8 baze dóri niggé goi. Yián óilde Meyu Reshidor report. Arakan News Agency re tambi gorí diyan diyóde yíanolla bicí bicí cúkuriya.